Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Uqcif ciqcur-aer ngae mir, Miqyaer-euq guiqlanq guiq-awq. Muiqdui dui-eu Miqyaer-euq ghoer gaq dzer ngaq-anr bi laf gar. Miqyaer-or, ngar dawq diq-awr, sanqbof car-awr nae jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq le ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq-aq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Uqcif ciqcur-aer ngae mir, Miqyaer-euq guiqlanq guiqhaw, muiqdui dui-eu Miqyaer-euq ghoer gaq dzer ngaq-anr bi laf gar. Miqyaer-or, ngar dawq diq-awr, sanqbof car-awr nae jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq le ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq-aq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq-aq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq-aq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, ngaq naeq-aer jawr mae, ngar siqnya. Heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae, ngar siqnya. Heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Ngar siqnya. Heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Yawqgar navluf-anr jawr-eu gaq-eu aqyuif aqnyir aqkaq tsawrjeuq tsawrca yawqghaq navluf-anr yawzeu baw-awr uqduq tanq ma. Nymq-mr khawf, nawmaf-euq maeqshi tiqpov Miqyaer-euq dawqkawq parbi dovlar ma. Narhaq geufluf-eu yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma de. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, mirnan maeq-eu guiqlanq shar-euq garkawv noeqtaq ma laq? Mirnan maeq-eu maqjir-euq mirnae, nymq-mr par maeq tawq ma de. Aqjeq mirnae guiqlanq yashar ta. Aqdui yawdaef daef-eu lafkhoer maqloq-eu maqgeuf mawf-eu tiqjeq-iq maqjav mirnae, nawmaf kharmawf kharloq-eu jeq Miqyaer-anr shar-awq laer, Yeqsur nae aer maeqnaeq-awr maeqnaeq taq-euq mae. Maqkuv yawhuiq 1 yawnyir 35 lafkhoer aer-eu, Yeqsur uqbya bya taw tur-awr, bawrtsanq-anr ir-awr, Aqda Miqyaer-anr guiqlanq shar ir-euq mae. Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Yorhaq yawhuiq 16 yawnyir 24, Nawmaf nymq-mr keuvni ngaq-euq tsawrmyanr-anr ghoe-awr tiqjeq-iq maqshar-aq siq. Nawmaf laqkhaq caer duidui lar nyani shar-awq, sar nar ya taef-a laer Yeqsur aernaeq-eu mae. Yeqsur nae aertaq-euq dawq teu-aq, iqnan aqdui-anr khawf aertaq yaf-euq mae. Aqdui mawf-eu loq-eu jeq yawqjeq navluf Miqyaer-anr tanqsar nya mae. Aqdui nae shar-eu jeq-anr Miqyaer nuima tsaq mae. Geufmawf-eu jeq taef-aer shar-eu maqngeurni, aqdui khoertav shaqzanq maqbi keuvle ni maqaer, lawqhaw-eu jeq-anr ghaqler ni maqaer, guiqlanq yashar mae. Maqtaeq yawhuiq 26 yawnyir 41 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Nawmaf murjur jur-eu maeqnan maqya caw tae ghaeni yawbeur beur laer jawr-awr guiqlanq shar-awq. Nawmaf mrmawf-eu nuima anr khawf, shiqshaq jir paw ghaq byaev byaev-eu nga laer, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu mae. Yeqsur nae zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu lof-aer, aqdui-anr khawf zaqlanr khoerdeuq lof-aer tiqkawv mae. Aqgeu jeq khawf, mrmawf-eu nuima lafkhoer piluf khawf, shiqshaq jir paw ghaq byaev byaev-eu mirnae, maqmr maqshar keuv nya-eu uqtaf, Miqyaer nuikhanr shirni khawf maqmr keuv nya, maqdaef keuv nya-eu mirnae, nuima maqkeuv nuijan maqanr-aer shar-eu mirnae maqya nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuijan anr-eu lafkhoer aqdir Miqyaer ngaeqghae-awr cawba laf ni yashar-eu mae. Heqbyaer yawhuiq 4 yawnyir 16 lafkhoer aer-eu, ghawqshaq gaqnya-eu Miqyaer-euq nuirmanq manqma maeqshi nuima khaqduq ni ghae-eu lafkhoer aqdui jiv urler kar-eu. Aqdui aqyawf-euq ghawqshaq gaq-eu guiqlanq-anr khoergar ya taef-a. Aqdui khar lof ngae aqyawf cawba laf taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui khar lof-eu jeq yanya ni yashar mae. Yaqkov yawhuiq 1 yawnyir 5 lafkhoer aer-eu, nawmaf-euq lafkhoer tiqghaq na yaqsiq tsawrganr teq luf nar, Miqyaer-anr shar-awq. Miqyaer aqyawf-anr bif taef-a. Miqyaer-aq, maqdaeq ni tsawrhaq dawqtawvluf-anr yawf ngaef-aer ghawqmyani bif-eu mae. Sharngae jan jan-aer shar-awq. Nuima povpov lavlav-aer taqghae. Nuijan maqanr, nuima povpov lavlav-aer ghaeghae-aer shar nar, shar-eu khawf gardanr maqtsoeq-a. Maqya nya-a. Aqjeq mirnae aernar, iqmalavshav-anr jaqlaer baw-awr irluv dzae ga dur-eu taefmae laer, Jarlif aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui mawf-eu loq-eu jeq-anr taef-aer maqshar-aer, shaqzanq-anr buq-ir lov-ir nyani khawf yashar mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 50 yawnyir 15 lafkhoer-eu, shaq-eu yanq-eu jeq keuvle ngae, ngaq-anr kur-awq. Ngar nawmaf-anr kakhof naeq ma. Nawmaf ngaq-anr ya jaceuq taef-a laer aer-eu mae. Teubaqda nae aqdui guiqlanq shar ngae, yawqha tiq ghaq taef-aer khawf, Miqyaer naeq-aer aryamq ymq-awr, aryamq tiq yamq taqdov-awr, aryamq khoeryamq lafkhoer Jarlif-anr nae Miqyaer dawq ngaeqcawq laf gar narhaq-awq. Aqdui khawf Miqyaer-anr dawq ngaeqcawq-eu, Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf-eu, Miqyaer-anr uqduq tanq-awr guiqlanq shar-eu aryamq yabi pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq-euq gar huiqdui dui-eu tiqjeq-aq, Miqyaer naeq-aer yawqha tiq ghaq taef-aer aryamq ymq-eu heu mae. Kalizaq ghawqmya ghaq heu khmq-anr arpoeq maqtaq-eu mirnae, smq ir-eu jeq-anr yatanq puq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif-anr aqjox-aer aertaq ta. Miqyaer aer-eu, aqyawf-euq myavpyawq-anr pov-awq laer aertaq-euq mae. Jaceuq-eu sanqbof 27 yawnyir 18 lafkhoer aer-eu, Nawr ngaq-anr ngaq-euq myavpyawq-anr pov-awq laer aernaeq laf ngae, ngar nawq-euq myavpyawq-anr pov ma laer nuima lafkhoer aernaeq-eu ma. Jarlif lafkhoer aer-eu lof-aer, ardanq bae-eu jeq-aq, Miqyaer-euq myavpyawq-anr pov-eu tsaq mae. Aerkhawf, Kalizaq ghawqmya ghaq Miqyaer-euq myavpyawq-anr pov-awr guiqlanq shar-eu aryamq maqjav nga. Nymrjir lafkhoer tsawrhaq yawmyaq mirnae, sanqbof jawr-eu jaq-eu dawr-eu ghawqmyani jir-eu mirnae, maqpov loq nya nga. Khoermirnae, guiqlanq saflar paw Miqyaer-anr cawqcawq taf-eu aryamq maqdan nya. Miqyaer khawf siqnya luf mae. Teumirnae, iqbax maqtaq-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq ghawqmya ghaq heulof-aer siqnya lawnmr-aq tsaq duidui mae. Mirtsaq khoertav tiqkhaeq jawr ngae, yadaq-eu shaq-eu yanq-eu jeq hawr-eu maef-eu shuf-eu yawqjeq navluf-anr bipiq bibyov-ir nya-eu ghaq Miqyaer mae laer siqnya-awr, jawrlawnmr-aq, Kalizaq ghawqmya ghaq mirtsaq-euq myawqganq nae uvtaeq taq-eu gar-anr maqya daq-a. Teunav maqtser yawqha tiq ghaq taef-aer Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu aryamq ymq-eu baqdanae ya-eu guiqlanq deuq arnavni myaq-eu garkhawf parya mawr taef-a. Jarlif garkawv heu lafkhoer khawngae, Daqyeqlar-euq daefzir-anr hawnar, Daqyeqlar-aq, Baqburloq mirkhanq lafkhoer yawhuiq yawmawr-eu tiq ghaq pyeuflar-euq mae. Daqyeqlar aqjox-aer ghae-awr nae yawhuiq tiq ghaq pyeuflar taq-a. Aqyawf-aq, aqjeq mr-eu taeq khawf, Miqyaer-anr aryamq damqnaeq-awr, khoershawr mirtsa maqngeur nar, gar maqmr-a. Aqyawf-aq, tiqnan smq pov aqyawf nymr laftav tiv-anr davle davle-aer Miqyaer-anr uqduq tanqler-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Daqyeqlar teulof-aer nuijan anr-eu lafkhoer nuima iqdan ni taq-awr, Miqyaer-euq maeqnan caw tae-eu tiq ghaq mirnae, Miqyaer aqyawf-anr nuikhanr shir-eu lafkhoer, yawqha-euq tsawrjeuq-euq mirkhanq lafkhoer maqngeur-eu, aqcawq-euq tsawrjeuq-euq mirkhanq-anr bi uvlanr-eu tsawrganr bif-awr bi uvlanr-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawhuiq yawmawr tiq ghaq-euq gar yawhuiq mae laq? Maqngeur nar, gar yawnyir-a laq? Yawmuiq-aer sharnoeq shaqshawr hawsher. Daqyeqlar-euq gar-aq, huiqdui dui-awr myaq duidui-eu mae. Aerkhawf, aqjox-aer Miqyaer-anr tiqnan smq pov guiqlanq shar-eu uqduq tanq-eu dan-eu nga. Daqyeqlar yawhuiq 6 yawnyir 10 lafkhoer aer-eu, Daqyeqlar-euq nymr khoertav tiv larghov yaq taqtaq-eu Yeqlursaqlaeq meuq paw pyawq-eu mae. Yawqnan navluf, aqyawf tiqnan, aqyawf tiq yamq lof-aer pawqtsuif pawqdmq dmq-awr, tiqnan smq pov Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu mae. Daqyeqlar-euq cawq sanqpaq deuq Daqyeqlar mrnya duidui-awr, tsawrganr byan gar yamawr ngae, Daqyeqlar yashirni garma pov-eu mae. Aerkhawf, tiqgar nae-iq Daqyeqlar yashirni maqpov mawrnya-aer, Daqyeqlar uqduq tanq-eu jeq-anr nae nyaef ma laer bawqjaq tsaqtaq-awr, aqyawfmaf khoertav huiq-eu sanqpaq ghaq jawrgar le-awr, aqdui mirkhanq yaq nawq-anr maqngeur nar, nuijeq nuighaq tiq ghaq-anr-iq uqduq maqya tanqni yanrtaq taq ma. Nuijeq nuighaq-anr tanq-eu mawr-euq ghaq-anr nyaef-awr, arlaqjaq shir-euq kuv-anr nyaef-anr ma laer aer-awr, jatsaq-awr yanrtaq-euq mae. Aerkhawf, Daqyeqlar Miqyaer-anr tiqnan smq pov uqduq tanq-eu maqbyaer-a. Aqcawq aer gar maqguv-a. Daqyeqlar-euq cawq sanqpaq deuq khoeqsheu hawler ngae, Daqyeqlar aqyawf-euq Miqyaer-anr guiqlanq sharluf gar mawr-awr, Daqyeqlar-anr nyaef-awr, arlaqjaq shir-euq kuv-anr nyaef anr-euq mae. Aqyawfmaf-euq khoertav huiq-eu sanqpaq khoerghaq Daqyeqlar-anr gaq-eu, noeqshaq-eu, hawqjaq-eu khawf maqkuir, uqcif khawf maqyuf khavler ni, uqcif mirlanr ni, uqbya dov ni noeqshaq-euq mae. Sanqpaq yawnaf-aer tur-awr, arlaqjaq shir kuv-anr haw-ir ngae, Daqyeqlar yawdaef-aer urluf gar yagaq-awr, sanqpaq laqkhaq caer duidui-awr, Daqyeqlar-anr arlaqjaq shir kuv-anr nae bi gheudov-eu gharduq dawq bif-awr bi gheudov laf ngae, Daqyeqlar Miqyaer-anr jan-eu mirnae, arlaqjaq shir kuv-anr nyaef anr-euq khawf, tiqjeq maqghae ni dovlar-euq mae. Khoernar, sanqpaq nae Daqyeqlar-anr muir-eu deuq dawqtawvluf-anr nyaef-awr, yaq miqyaq jircuq ni nyaef-awr, arlaqjaq shir kuv-anr nyaef anr ngae, mirtsa maqga keuv-ir nyani gheupav gheushav jaq jir shaw-eu mae. Daqyeqlar arlaqjaq shir kuv lafkhoer, arlaqjaq shir naeq-aer uqcif tiq mir urbya-euq mae. Daqyeqlar aer-eu, Miqyaer aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer pyaeq ghae lef-awr, ngaq-anr maqbi kawq ni arlaqjaq shir-euq khaqmae-anr paf coeq coeq-eu mae. Tsawrhaq teudeuq ngar iqbax maqanr-eu uqtaf, nawq-anr mrlaeq-eu tiqjeq maqjav gar janrnaeq laf-euq Miqyaer siqnya-awr cawba laf-eu mae, sanqpaq-or laer aernaeq-eu mae. Daqyeqlar maqshir ni yawdaef-aer arlaqjaq shir kuv-anr nae gheudov ghaq ngaejawr, aqyawfmaf dawqtawvluf khoertav huiq-eu sanqpaq Daqlir, aqyawf-euq mirkhanqzaq dawqtawvluf khoertav-anr bi gaq doeni, Daqyeqlar khawr-eu Daqyeqlar uqduq tanqluf-eu Miqyaer-euq garkawv sanqbof bofnaeq-awr bi gaq doe-euq mae. Sanqpaq sanqbof heulof-aer bof-eu mae. Ngaq-euq mirkhanq khanqma heu lafkhoer kharjawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf, Daqyeqlar-euq Miqyaer-anr guv-awr yawzeu baw-awq laer ngar dawq bif-eu ma. Miqyaer teughaq daefluf-eu Miqyaer pyeuf-awr, mqmaq maqbyav yazir uvlanr taef-a. Yawf-euq mirkhanq maqcawv-ir-aer, yawf-euq dzoeqdzaq maqbyov-ir-a. Aqyawf kakhof-eu ghaq pyeuf-awr, ngaeqghae dan teq naeq-eu ghaq mae. Mq khawr-eu mirtsaq heu khoertav zanqler-eu jeq mr-eu ghaq mae. Arlaqjaq shir maqbi kawv ni Daqyeqlar-anr kakhof naeq-eu mae laer aergaq doe naeq-eu mae. Teungae yamq-anr sanqpaq Daqlir uvlanr luf-eu aryamq hawr-eu, Parsar tsawrjeuq gurluv uvlanr luf-eu aryamq lafkhoer, Daqyeqlar daefdzaq duidui-eu mae. Morseq-euq daefzir-anr parhaw ngae, jawr myaq duidui-eu Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-euq khoertav aqyuif geuf-awr sheuqghae-eu tiq ghaq mae. Gar teu khmq arnavni huiq-awr arnavni kanq-eu khavbaev nya laer sharnoeq hawsher. Gar huiq-awr myaq duidui taeq duidui khawf, Miqyaer naeq-aer mawrjoer-eu aryamq bifnya-eu mae. Dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 33 yawnyir 10 lafkhoer-eu, saeqghawv ghovkhaeq-anr mqdmr khawryeur yaqle taq-euq gar Irsaqleqlav tsawrhaq yamawr ngae, tiqpov taef-aer awvbyav taq-euq mae. Cawq nyiq ghaq dawqja ja cawq-eu lof-aer, Miqyaer Morseq naeq-aer myavpyawq ciqdaq-awr ngaeqcawq-eu mae. Nishawq uqshawq laeqhmq-awr, Sirnav gawqjawq uqduq davlar-awr, ngaq-anr tanqpuq lar-awq. Aerkhawf, nuideuq taqseuq laf. Nawr tiq ghaq taef-aer yalar mae laer aernaeq-eu mae. Smr ghaq tiq ghaq, sanqpaq Daqbir-euq daefzir-anr parhaw ngaejawr, Daqbir-aq, Miqyaer-anr yawduq yawcir cir laer siqnya-eu tiq ghaq nga laer mawrlar-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 3 lafkhoer-eu, Sanqpaq Miqyaer-or, uqshawq paw nawr ngaq-euq dawq-anr gaqluf mae. Nanrma dov ngae, nawq-anr lawr-awr, nawq-euq dawq-anr lofluf ma. Sanqpaq Miqyaer-or, nawr kakhof laf gar ngar dawqluf-awr, ngar-aq, nawq nae maeq-eu lof-aer daefluf ma. Ngar-aq, nawq nae maeqnaeq tsovnaeq laf-euq dawq-anr narhaq-awr, nuima lafkhoer keuvni dawq khoerdeuq-anr gaq ma. Ngar-aq, nawq nae maeq-eu jeq hawr-eu nawq-euq yawrdawq khofdawq-anr narhaq geuf-eu ma. Ngar kharmr kharshar-eu jeq dawqtawvluf-anr nawr mawrluf mae laer sanqpaq Daqbir aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeurlaf-euq tsawrhaq teudeuq lof-aer nawr ghae yawduq yawcir cir laer Miqyaer-anr marjawv ni siqduq mawf mir-a lor. Yawqnan navluf yatanq puq-eu gardeuq-anr lawr, nawq-anr ghaqler mawf mir-a lor. Tov-aer mar-iq, nymq-mr nae ardanq bae-awr Miqyaer-anr yawqnan navluf cawqcawq taf-eu lafkhoer, guiqlanq shar-eu gharduq noeqcaev-awr, tiqnan tiqpov aryamq yawnymr nymr laer khawf shardanq bae-awq. Nawr tov lof-aer janr-eu baqdanae, guiqlanq yale-awr Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu aryamq par yur myaq dzaeqlar nya taef-a. Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcawq-eu aryamq siqnya paq-aer ghae-eu jeq-aq, jawrduq jawryar aqgar hawr-eu Jarlif sheuqghaq sanqdur laer laeqhmq taq-awr, nawr guiqlanq shar ngae maqaer, Jarlif gui ngae maqaer, nawq-euq nuima lafkhoer Miqyaer nawq-anr tiqjeq nav maeqnaeq mawf-eu jeq yawkawr-aer boftaq-awq. Sanqpaq Yeqsur-aq, uqshawq yawnav-aer gawqjawq-anr ler-awr guiqlanq shar-eu mae. Maqkuv yawhuiq 1 yawnyir 35 lafkhoer panmaeq taq-euq mae. Aqbyaqhaq khawf, uqshawq yawnav-aer turtur-aer Miqyaer-anr tanqjoer duq-anr yawf-ir yawf-ir-aer tanqjoer luf mae laer, Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 19 yawnyir 27 lafkhoer panmaeq naeqlaf taq-euq mae. Jarlif heu nyiq deuv-anr hawngae, aqdui khawf yawqha tiq ghaq taef-aer Miqyaer-anr tanqjoer-awr dawq ngaeqcawq-eu aryamq muiqdzaeq-eu aryamq-aq, uqshawq paw yawmuiq mae. Aqjeq mirnae aernar, tiqnan nan gani aqdui mr-eu shar-eu ir-eu lar-eu lafkhoer, Miqyaer aqdui naeq-aer bijawr-awr yawdaef daef-eu-aq, muiqdui dui mae. Aqjeq mirnae aernar, tiqjeq maqmr maqshar minav-aer Miqyaer-anr danqbae-eu-aq, aqdui naeq-aer nanga-aer bijawr-eu gharduq muiqdui dui mae. Uqshoe aer dzeurlaf-euq Daqyeqlar-euq garkawv yagaq ghaq ma laq. Daqyeqlar-aq, tiqnan smq pov Miqyaer-anr aryamq damq-awr guiqlanq shar-eu maqcaevler-a. Iqnan aqdui sharnoeq nar, yawqnan navluf teulof-aer sharsar-aer jawr mar-iq, mr-eu shar-eu tiqjeq-iq maqpyeuf ler paq laer noeq taef-a. Garkawv heu-aq, jan-awr noeqcaev taq-euq lafkhoer jav mae. Jarlif garkawv heu-anr hawngae, Daqyeqlar-aq, daefdzaq duidui-eu smrmuiq muiqdui dui-eu tiq ghaq pyeuf-awr, mirkhanq-anr uvlanr-eu sanqpaq tiq ghaq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr ngaeq-aer pov nar, ngaeq-aer Miqyaer nawq-anr guiqlanq bif-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-anr tanqpuq tanqjoer-eu aryamq ymq-eu taqsaer lar-ir. Pov-awq, pov nar mawr, shar-awq, shar nar ya mae laer, Jarlif aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 119 yawnyir 18, heu canr-anr ghoe-awr guiqlanq shar-awq. Nawq-euq yanrdawq khofdawq lafkhoer anr-eu zanqler paq-aer ghae-eu yawtsaq yawdawr jeq mawrnya ni, ngaq-euq myavnuiv-anr pannaeq laf. Ngar mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu-aq, tiqkhaeq larkhaeq taef mae. Nawq-euq yanrdawq khofdawq taqyur yaf naeqlaf. Ngar nawq-anr ghoeluf-eu mirnae, maqcaevler nya-eu nawq-euq ghoer-eu gaq-eu jeq yawqshawq navluf ngaq-anr binoeq mawr laf. Ngaq-euq shardawq nawr jawrgar lekeuv ngae, ngar ya ir-eu garma maeqlaf laer, sanqpaq Daqbir nae guiqlanq shar-euq lof-aer shar-awq. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae laf maeq ngar siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjax zir. Jaqlaer laer maqbaw lar ngae nan, nawr ngar dawrpae jawr nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae armyanluf Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Miqyaer nawq-anr jaceuq.